Kan itu dia balik. Ring swarga, ikan penas kali Sang Hyang Indra. Ini, ayo. Ijo alias. Ring segara. Waluya kadi hiang-hiangin Baruna lemah ring awan. Hei, Rano. Nah, kénkén inggih menéwan. Medal anggadane Gusti Patih. Adi rasa ica seneng ngranang seneng. Koné kada man nemu. Oh, liar saget, Bu. Matiosan tanpa wedanan. Dari Gusti Patih, napi wénten minab sané sukseka kayun titiang parekan wantah prasida inggih menyelor warga prasida nyawang. Oh. Bener danana sing sakaya satu. Oh, bener kalau cara pilih raga, nih. Ini napi niki patut, Dik? Ya, tuh pilih-pilih. Disubane lantas peneman mapirang-pirang. Ih, saya lu bineda. Sebet kelawan yang demen sidang. Lagu malu menemonan jadi bos sakit sebet. Menawa titi kanan jagat sangkaning lincir. Nanging kaning kaya-kaya. Dadi kaya mati kanan kanan. Yén pidan nak luung jagat dini, jani apa kadén ngranang? Gusti. Né menawa nirgon bena maurip jaya iki menati kabeh. Nah, yang maksudnya lek adi idup, adi aja mati, adi aja. Kocol tiang lah patih kénten to. Nggih. Titiang tangkil sareng tiga ring ajeng dané Gusti Patih. Mapinunas punapi antuk mangda jagat Kediri né sida ajeg. Sakadi dadi mula. Pocong lah patih nak mati kéné. Mati bareng-bareng. Sedang memangin bumi mangkin. Oh, bener tenan sih. Rugi tanang jagat Kediri aja. Iya. Nurunatan oleh sangkaning welas sira walu nate. Oh, walu nate mirah kebarangin sisiané, Pir. Sisian walu nate mirah. Saja. Nanging wis paweruhku memang pencilak. Inggih. Duking dangu sira walu nate. Iya, Pir. Sira mengaran Dyah Badawati. Oh, Dyah Badawati. Pidan sakondén dadi raja ditu di jagat Nira. Oh. Ya madan Dyah Badawati. Maka satriawan saya Empu Kuturan. Oh, Kuturan ya. Rabin Ida Empu Kuturan, koné. Apan bina paksa keraman sira. Melenan pejalané. Oh, laki rabi sareng kalih punika. Sira Bagawati anglarakena durga wacana. Iya. Siwa paksa kekalaran sira. Iya. Sira Empu Kuturan anglarakena buda paksa. Oh, buda paksa. Pejalané pada melenan. Iya. Siwa paksa besik. Buda paksa besik. Yo, batang yang sira Empu Kuturan. Ya, angsi. Jagat Bali. Oh, to, Nirana. Ida Empu Kuturan ngungsi jagat Bali. Sira Bagawati kebayang-bayang dewa tekin petang jana makan. Nimitannya sira ngungsi kanan wana jana. Oh, to, Nirana. Jagat Bagawati ngungsi ke balase. Balase. Nanging sangkaning tuhu yasan sira Bagawati. Inggih. Sira olih wara nugraha lawan sira Betari Durga. Olih panugrahan ruang di ngaran campur tara kalawan ajian arak. Oh, iya gitu. Yen asal bejana, bedik ke lunga pasti bepica. Wah, kepica campur tara kelawane. Kenapa iki bagus iki? Ajian arak, iya, ajian arak. Walu nato kalapan ngalarakan. Wah, dian calon arak. Apa ngaran calon arak? Napi suksman calon arak? Cuk, ki ngaran lebih, ki ngaran cakepan. Inggih. Lho, ki ngaran luwih, ki ngaran utama. Wah, ki ngaran awak, ki ngaran piye? Oh, cakepan luwih sané utama sané piye? Nang sangkaning durat mata. Nista sira wangdan mati sira pitu sing lawan sisya sira. Gimana? Sira dia. Wah, susah. Oh, jani pang sing iya majalan di Walunata menyang jagat Kediri. Oh. Nah, sapa nih gede tulung ya kan sisiane. Ini rada susah. Nanging ya diastu bener belum. Inggih. Apin bener sing nawang ijab mungkin kasaktian ini wali susah. Inggih. Ini walu nada. Wah, kemun tu mareko sitan ketemu. Wah, hidup tu mareko sitan hidup. Ada sing tepuk bakal situ. Nah, itu gelandang itu sifatnya pasti lah dibantu. Oke deh, sing bisa punya. Yen suba dasarin banane madan pesaja. Iya, betul. Liu jani di bumi nak dua. Liu pemimpin dua. Iya. Kewala ne liu pesaja. Saja aja bisa, le. Saja. Aduh, karo ngelarang ya, liu nak mengerah. Anggon mejor-joran. Nah. Kewala ane perlu. Tapi wah ketulusan. Lasarya utama sing. Inggih. Lama ane natan makasih. Inggih, manten suci. Sigara, sigara, cukup baru dari kanan alas katepeng rekes. Nah, ini mula sekan-sekan tapi wijang jagat Kediri. Ayo. Elan jagat Kediri. Iko, wijang Kediri. Jagat kepeng rekes kali ini wirada susah. Betul sih. Ya, kemarin yang itu bukan ini. Yang benar. Ratu Sungsang kuwi manik. Eh, kuwi Sungsang ini, Boy. Ayo, kok pabuk iki lah. Yo, nyén déwa sombong nyén malu lah. Wis pawuluh yaya kita sekarang maguru kawisayan. Tuh, maka sisian kesayangan sira Walu Ratu kuwi. Déwa sing nyelelean sisiané to. Di Walu Ratu lah sisian. Yukti kita. Walu Ratu. Luwih. Ayo giri Semeru kawisayan. Oh, kén cara Gunung Mahameru. Nanging sing sari kawisayan. Hei, di déwa ngapa kebisan di déwa ni? Apan kita sapa mati-mati wong tan balas. Mati-mati wong lali. Kematian, sing boleh kematian, nang ning sini-sini. Yan yukti kita ratune neleak ala-ala Palestina. Alhamdulillah. Iya, mula saja déwa ratu ni ya, ni apa jadi adepin? Apa wanyaya kita sekarang? Eh, mau papa kawisésan ratu. Menawa sisya-sisya niki, waktune manusia, waktune wong-wong sing liak. Nah, ini pada sisya di déwa ini manusia ada bisa liak. Kau kan kabeh mirip karo aku. Oh, eh. Liak, liak, terus apa? Liak. Liak, berarti manusia. Piye? Kakek guru. Hah? Sini. Pasti tuh. Boleh kita sepedekan di déwa ni. Su, su. Ayo kita malah dilihat, Mister. Yo, di déwa nanti lihat, Mister. Dani malah jauh. Awas lu, mau lampu mati. Iya. Non katonan make kautaman kagan sira tas. Eh, jadi cingak, cingak, toleh, toleh. Kautaman senjata nane Gusti Patih. Muncuk siji lahir. Muncuk pesik lahirnya dua. Aku sekarang kira sangi yang ngerti jaya leluhur. Sana ida yang ngerti jaya senjata ni. Muncuk siji linggih sira Sang Hyang Pasupati. Muncuk metal linggih ida Sang Hyang Pasupati. Omong mangkas. Omong mangkas sarane. Parikanan. Loro kali. Ah, biasane. Panugrahan Sang Hyang Bapa Kasekawan Sang Hyang. Ah, aksarane panugrahan Hyang Bapa Kasa ini, ini, ini. Ori sedot aku ngadep bersih terus. Lime-lime tepuk. Tempur tepuk itu lawan liak-liak pas. Nah. Baku. Ya. Baku. Eh, sini, eh, eh. Maksud aku dulu nanti kan ini. Nah, sosok. Lu ada susah. Hei, lu ada susah. Kaki-kaki boy kali. Sampun dados. Ayo, Bapak bareng. Om